Kalevi kapten Andres, õnnitlen võimsa võitluse puhul, sest ega väga teistmoodi seda tänast mängu tituleerida ei saagi. No ega ei saa siukse platsi peal ja pehme plats, väike plats, et arvata on, et siin sügisel on põhimõtteliselt ainult võitluse peal see mäng. See tänane mäng oli täpselt selline nagu hoo ja teise poole Kalev on olnud, ehk et kedagi ei kardeta ja alla ei anta, väga napilt jäi ju puudu. No jah, seda küll, et järjekordselt napilt, aga noh. Mingi hetk tahaks nagu ka punkti ka saada, et see nagu lõppude lõpuks pole piisav, et peale mängu öelda, et hea mäng ja võitlus ja null punkti jälle tabelis, et poisid pead sellest ka aru saama, et mäng käib punktide peale. Kolm mängu jäänud, neist kõige tähtsam, ega vist ei eksi, kui ütlen, et hoo ja viimane. No vaatame, tegelikult kõik mängud on tähtsad, et igast mängust on võimalik punkti saada ja kolm punkti on maksimum igast mängust, et nagu võimalik, et see viimane mäng saab nagu otsustavaks, et kas ülemineku mängudele või mitte, aga mõtleme ainult järgmisele mängule, et see viimane mäng, see tuleb nii, et praegult on eesmärk järgmine mäng karikas ja siis Tammekaga. Kaspar Lauri täna ei olnud, kus Kaspar on? Pole päris mulle küsimus, et vist on tervisega natuke kimpus. Selge, aga jõudu.